ni penllanw y cystadlu fan hyn gyda'r Defaid Bryniau Ceri, Keith mawr te. Mae da ni yr hwrdd 2 flwyddyn ei hun oedd o Tom Evans o Bywys, a wedyn mae da ni y ddafod flwydd oedd o Teulu Owens Woodhouse, Henffordd. Odi. Waw, am ddau. Doi yn ei fel da. Y siample arbennig o'r bryd. O, odi. Mae'r ddafad fan hyn nawr yn edrych yn sialp ac yn fywiog. A mae'r hwrdd nhw'n co gyda ni wedi'n edrych yn un peth ac yn hwrdd cryf yn dyfa. A ni'n gweld Eli Owens wedi ennill fan hyn y llynedd. Hi yn illodd Prif Bencampwriaeth Defaid Bryniau Ceri y llynedd. Ac achos oedd teulu Tom Evans heb... Ond wedi colli'r dyddiad cae ar gyfer ceisiadau i'r sioe. Ond ddim yma llynedd. Ond fe enillodd yr hwrdd yma y Bencampwriaeth yn yr wyl Wanwyn. Felly, ie. Odi, mae'n hwrdd da yn tyfa. Dau deulu sy'n adnabyddus iawn fewn y bryd. A dim ond un waith yn bob amser yn troi yn ei fili, a does safon uchel mas. Mae gyda ni 2 o safon uchel iawn o'n un nawr. Wel, dwi bach yn arfos fan hyn. Drostyn nhw, yn teimlo drostyn nhw, achos mae fe'n... Mae'n meddwl lot yn dweud, Mae'n meddwl lot, a mae heddi'n meddwl lot yn fwy wedyn, yn tyfu, gan bod yn y national thing gyda ni yma, so mae hyn yn meddwl tawa iddyn nhw. Bydd ennill hwn, a mae Breis da o 200 yw'r cyntaf, felly mae e werth... Mae werth e? Mae e werth e, nid ie. Ond hefyd, fel chi'n gweud, sioe genedlaethol, y bryd yn fan hyn yn y sioe, a mae'r niferoedd ddar i ucha ers blynyddoedd maith. 125 o geris wedi bod yma heddi. Mae hwnna'n anhygoel. Dod i'r brig o rhif yna, mae e meddwl rhywbeth o fedd, nid ie. O, mae'r beirniad. Fi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Siwr o fod. Mr Neil Rodner. Mae e wedi gwneud yn dda trwy'r dydd yn dweud i bawni yn ifan ac eitha handi. Dim wedi bod yn hir wrthi o gwbl. Mae e wedi mynd trwyddi nhw. O'n i'n meddwl byddwn i'n mam o fi, ond mae e wedi gwneud gwaith bendigedig. Right yn Keith, lle mae'n mynd? Lle mae'n mynd? Mae'n anodd gweud. Mae gyda ni ddafad, mae gyda ni 2 dda. Nid chi wleidydd dda. Le mae'n mynd? A ddafad yn tynnu llygad, ond fi'n credu bod y hwrdd yn un trwm wedyn ond... O, mae fe'n cadw ni ar flaen yn trad nawr. Ond mae'r ddafad yn edrych yn sialp yn go gyda ni. Alle fe newid i feddwl nawr? Alle fe feddwl. O, mae wedi wneud i fi. Y ddafad yn mynd â hi! O'n i'n meddwl oedd e'n edrych yn sialp ac yn dda yn dweud. Chwarae teg i Teulu Owens Woodhouse. Arbennig o'n Henffordd fyna. Ennill am yr ail flwyddyn yn yna. Diolch o galon i chi, Keith. Diolch yn fawr iawn. Well. Amazing! Fair play to you. Oh, and not forget the star of the show. Yeah. She's definitely the star of this one. She is stunning, isn't she? She is, yeah. And look at her, she knows what she's doing. Yes, she's actually very wild, would you believe it? But that helps, doesn't it? Yes. They show themselves better. Yeah, no, she hasn't been shown a lot. She went to 1 show as a ewe lamb, and that's it. So this is her 2nd outing. And what will you do with her now? She probably won't go to another show. I don't know, I might try and buy her off my dad, but... Well, you have done all the hard work here today. Well, I don't know about that, but we can't do it without one another. Oh, well done. Well, congratulations to you. Well done. Our team is Thank you very much. Yes, you are the star of the show. She's showing herself off, isn't she? Very good. Congratulations. Thank you very much.